Alu kitung. Te kaprek han avelo phe da. Ke lalo de kecho ahormu abang yo de. Pu yo, portha. तो अभी मैं पहुंच चुका हूँ घर। Non abang hem nanglenglo. Ke hem nanglengdet pen di aning chirpilo mane ke di. Amane abang han cholanglo, han abang pilo, pini abang chome bipik athe ke pilo. First abang lake ok kedeng mati, dak ne pisar them segar kli pu ya le he. Ke dak abang ta boiler ok to dabi tun apor he. Okay. Kecho pangching choleng ke. Chalo. Non labang ke. Biok lo de, biok test ne. Chalo. Honestly, biok ke pan ning do ore re he. Seta chome pilo lage ha. Ke labang ke boiler ok lo de lage ha. Okay, good morning. Jirpo pen jirpi atum di. Koson ma dei, comments along than than mesen salam bo. First abang, non abang ke, ne abang adap prang nangjuipi ya. Yo, latum mai kai kisang tu lo di tu tu. Keju la ha lai jon abang dolang ya. Ya. इधर देखो। Oh. Sel. Jo, labang alo kesar lo, hu labang ke non het lang ke kapangreng amethan labang. Hu labang lapu abang ke non la phidun abang ke hai labang ke arta dolo labang. Anke jo netum arong a-view lo de lake ho, ekdom inglong adung hoi lo he, netum an ma plain lo he, pan ma inglong do anta inglong ate bok het puja he. Jo, theklong bo. Ekdom adap ingsam ri lang me non jo hala arni klang theklong bo. Arni klang rim. Aphrang ne kedun school an paklang bo de. Aphrang ne New Sokot kedun LP school lo de dak abang ke hedi. Yo, non ne chelar lap lo yo. Aphrang la biri ta ave anke lahai wall ta ave aphrang ke khula mane tovar ta khula ye. Non abang ke wall ta kim chek lo anke biri ta ingkai chek lo yo. Okay, pini abang mate di exam ya, mana se college lo. Exam लिखने जाना पड़ेगा ना। चलो। Okay, finally non abang ke college nang di hadak te non abang ke checking lo do mane di. Pini phone lari pon pede pede nang buya he. Dak abang college lo. Okay, anke non abang ke exam ketok dam. Chalo. Ya, exam tok ta la. Kosonla pini tok mesen ma tok no. Uyo, korte Binod. Kosonla exam mesen ma? Kone tok no. Yo, mehang er lap lo yo. Bo. Er ne, amethang si tok aprak si tok ti. Oh, education itu me. Ayo, English subject abang labang ya. Talented yo. Mehang er sisa lo ko ke la. Kali lo stress lo. Non abang exam jutdet pen di, sabso field nangjui ya he, Dongka ladak he, Dongka field along nangjui ya. Darlu pini ke yo. Nasna khowai yo. Handsome boy si. Oh, adim ingsam jin ma di. Kaike nelitum hedi dak hedi college tanglo pute di mane dak si vang vang nelitum hedi. Enjoy pik dak hedi ingsam ri po he. Di? Pen Arleng ong uta vang vang seta mainly ke banghini si vang si, oh. Oh. Lam hedi, lam ekdom hedi, lam chethan jin meu. Di? Oh. Ke, lalo de kecho ahormu abang yo de. Pu yo, portha abang ke Rupon Darlu si kevan. Komat lo ne kepi labang chini un-e ne ta. Bang si na pilo. Bang si pilo labang ke. Non abang ke. Kecho. Bang, kecho lok bang. Asap sing sam sam ayo lo, cheta chome lo. Ongka bang ya. Aldap na. Jap yang polo ba. Okay, lalo yo question paper abang hedi. Pini ye. Mane jongsi ringtung lang, mane answer kosonson ma joi-o ma joije ma, mane kelang kangtung lang mate lang name. Kali ma ko? Non abang kedampo pulo yo. Finally non abangke hem nanglenglo. Dress change nangle. Acha, dress chingthang tung titala athe phang-ok si mati. Amat, anke non hem nanglengdet pen. Yo. Tomon kevang arve jang bang sining tingpi. Anyway. Chungkreng lap le, rep piklang lap le yo. Tereng. Anu cho pipi han lo pulote. Okay. Alu, bhendi, hipi, kerela, pipi lone dopik yo. Hok athan avedetlo, seta. Yo, hipi lo la. Hipi athan le cholong na. La bang bhendi. Anke mane itum nangpu tahai. Bhai, han avedetlo ma. Keduk apotlo, chinlo ba, keduk atum han ave. Okay, an chulu tong pipi han lo ma. Tere. Keduk atum pulo. Kaparhi bonde laso kume yo. Chongho pensi parhi le tu chuche. Alu kitung. Te kaprek han avelo phe, dali lahai ke lo phe. Ahan le do ta silet si silet pik pai. Koson ma hedi chup he. Alu tumbok bo chumi upu. Dongka do dam kong bu bone ta. La exam sek he. Dolo. Oh bah, keplang yo. Harsun, harsun pen alu kitum si ani cho.